El Rimac Nevera es el hipercar eléctrico más brutal del mundo. Con 1914 caballos de fuerza, acelera de 0 a 100 km por hora en 1.85 segundos. Su velocidad máxima es de 412 km por hora, superando incluso a muchos autos a gasolina. Solo 150 unidades serán fabricadas, a un precio de $2,2 millones. Un auto croata que puso a Tesla en jaque. Deja tus comentarios y sígueme para más autos de élite.